Señora Thelma Nicomedes de Palm Scherptong, lid in de Orde van Oranje Nassau, biuda di Miguel de los Santos de Palm. Na nòmber di su yunan, Rachel de Palm, Walter i Shirley de Palm Emerenciana, Albertico de Palm i Lupita Gil, Meralda de Palm, Kenneth de Palm i Ilaida Sentiago, yunan sin doló, Anthony, Tony, Anguila, Ibi de Palm, Su nietonan, Leticia Tromp, Wal i Roald Tromp, Crystal Jesurun de Palm i Jean Carlos Jesurun, Mitchell de Palm, Merelny Bomba, Churmer Bomba i Joy van Gogh, Daneida Koeiers Bomba i Benjamin Koeiers, Kevin Toledo, su bisañetu Jayvee Jesurun, su ruman Ramon Scherpton, su cuñá i suanan, Alexandrina Oliana de Palm, Pedro de Palm i Oswaldo de Palm Marchena i famia, Yvonne de Palm Frans i famia, Andres de Palm i Agatha de Palm Tilman i famia, subrino i subrinanan, Mildred Scherpton, ruman i famia, Arsenio Scherpton, rumannan i famia, Caril Scherpton, rumannan i famia, amiganan, Gladys Paula, Olga Emerenciana, Fanny Emerenciana, Lynn Gonsalves, Sorry Rosario Acevedo, Raimunda Martes, Agnes Checheche, Consuelo Stroop i Sandra Sentiago, hendenan ku a kuid'é ku hopi amor, Silvia Marchena, Laila Martijn, Maria Waman Orey, Lucila Paula, Erika Salsbach, Dòkter Koot, spesialistanan i asistentenan di Maria Daal i Sentro Médiko Sentral, su ihanan, Urbano Purier, Julieta Stasi i Saida Cecilia, tur primu, prima, Komader i kompader, bisiña, konosí, Kor Santa Cecilia, Grupo 60 Plus Gracioso Uní, Grupo 60 Plus Recresaroyo, Club di Dama Goldfinch i Team di Bolas Goldfinch, demas famia, Scherpton, Rosaria, De Palm, Yanga, Truman, Serous, Alberts, Hilario, Fray, Santiago, Emerenciana i Martes. Nos a anunsiá morto di señora Thelma Nicomedes de Palm Scherpton, lid in de Orde van Oranje Nassau, biuda di Miguel de los Santos de Palm. Ta risibí bishita di kondolensia na kas riba djaweps 28 di sèptèmber di shet'or pa nueb'or djanochi. Akto di entiero ta tuma lugá djabièrnè 29 di sèptèmber. Ta risibí bishita di kondolensia for di un or pa tres or na Misa San Bernardo na Playa, siguí pa un Santo Sakrifisio di Misa. Despues di misa lo hiba e defuntu na su ultimo lugar di sosiego den Santana Católico na Caya Corona. Despues di entiero no ta ricibi bishita di condolencia na cas. Bo a aktivá twee-factor autentikatie kaba pa bo kuenta di MijnCN? Entrante promé di sèptèmber 2022 ta nesesario pa banda di e protekshon standaard pa aktivá tambe twee-factor autentikatie. Si bo a aktivá twee-factor autentikatie kaba pa SZW riba MijnCN, e ora ei e ta traha outomátikamente pa Belastingdienst tambe. Chèk riba mijncn.nl pa e pasonan simpel i tambe e video kon pa aktivá twee-factor autentikatie. MijnCN. Fásil, safe i rápido. Junior Rangers ta eksplorá. Mi a primintí ku lo mi splika mas di global warming. Bo a bisa ku hende ta produsí di mas karbon dioksida, CO2, i ku esaki ta tapa mundu manera un deken i ta wanta kalor paden. Sí, e konsekuensia ta ku temperatura di mundu ta kuminsá subi. E kos ei sientífikonan ta yama greenhouse effect i ta kousa global warming. Global warming ta nifiká kentamentu mundial. Splika mas. E palabra greenhouse ta sona manera lugá pa planta mata ku kos. Wak, bo mes a bisa wor ei ku hende ta produsí di mas CO2. Tin hopi hende na mundu ta kore outo ku ta traha riba diesel òf gasolin i esaki ta produsí e gas CO2. Tambe ta kima petroli pa traha gasolin, koriente i hopi produkto kímiko. Tur esakinan ta produsí gas ku ta kontribuí na e greenhouse effect, E deken ku ta tapa mundu i ta wanta e kalor paden. Tur e kosnan aki ta pone ku poko poko temperatura di mundu ta subi. Kiko esaki ta nifiká pa nos komo hende? Si temperatura subi, laman ta bira mas kayente, koral ta kuminsá blikia i por muri, piskánan di ref ta disparsé, anto koral no gusta awa muchu kayente. Ante ora ei lo no tin divers ta bini Boneiru mas, paso no tin koral pa mira. No esei so, por bin orkannan mas fuerte i grandi. Kapa di ijs na regionnan polar ta kuminsá larga, laman ta subi tera, pone ku algun pais òf isla por disparsé bou di awa. Sekura hopi duru den un region, awaseru fuerte ku por kousa inundashon, tormenta di sneu pa dianan largu, anto tur e kosnan aki tin impakto grandi riba hende. E. Anto nos no por hasi nada pa para e kos aki? Un kos ku por hasi ta usa outo ku ta produsí ménos CO2 òf ku ta kore kompletamente riba koriente. Stòp di kima petroli i kuminsá usa energia di solo. Purba produsí ménos sushi ku ta posibel. Purba recycle mas tantu ku ta posibel promé ku tira kos afó. Esaki ta un mensahe di Stinapa. Hey, sí, radio escuchanan tur. Nos ta ahí, nos ta ahí. Nos ta ahí den nos programa di deporte. Feliz, feliz, feliz tarde na bosnan tur. Nos ta awe tambe pa duna bo cierto invitacionnan. Nos tin invitado tambe, nos ta wardando riba nos invitado pa e yega ke nos bai combersa cune. Pero nos ta sigui cu nos parti di bon. Saludo pa Erika Mercera. Erika con ta, con ta, con ta camina cu bo ta y tur cos ta canando bon. Pronto Erika lo ta hunto cu nos. Un saludo tambe nos ke manda pa Tanchi Hilda. Hilda Coffee, nos a topele no, mi trece ayera, nos a topele na veld di Teach United djasabre no, e Hesus nos a brasa otro primi otro. Unda bai Boris? Bo ta ahi? Si si bo ta ahi. Ki bo tende? Bo tende algo di campeonato di futbol? Nada? Ta ta ma anto un dia nan ke mester cuminsa? Supuestamente mañan. Supuestamente mañan campeonato di futbol di Boneiru mester cuminsa. Ke tu sini? Ta tin un partido di futbol ku mester hunga pa un supercopa siman pasá. Segun mi nan di e lo hunga siman pasá djabièrnè si Real Rincon kontra Arriba Peru. Real Rincon a gana ku skor di kuater pa nada. Nan a komprondé di Arriba Peru den e gran kopa, supercopa, kaminda e kampion di Boneiru i e kampion di Kopa FFB ta topa otro. E kos a bai hopi ketu, no ta tin niun propaganda rondó di dje. E ta kere ku e asuntu di selekshon di Boneiru di damas a kita tur atenshon for di e wega ei. Me hopi hende no a tende. E skema di e weganan di kampionato di futbòl a a sali. Segun nos mañan kampionato mester kuminsá. Ami mes mi no a mira e skema. Mi no a mira e. Abo tin e skema, Boris? Sí, nos wak Boris a facilita nos aki e skema, e skema nos wak kiko ku ta bisa. Mañana ta djabièrnè, mañana ta djabièrnè bintinuebe septèmber Real Rincon kontra Arriba Peru. Esei ta e wega ku mester tuma lugá mañan. Anto riba tin djadumingu Atletico Flamingo Flami keme kandela den pipa. Nan ta esei nan ta topa Juventus amo. Para ke tom e coach di Atletico Flamingo ku a den pitu a bai Juventus ta bai enfrentá su ekipo djadumingu aki aya na Rincon. Djarason e siguiente wega ta Vitesse kontra ATC. I djaweps, nos mira djaweps dia sinku di òktober, Estrella ta enfrentá Young Boys. Djabièrnè dia seis bo tin Vespo ta topa Uruguay. Esei ta e promé sinku weganan ku tin programá pa e kampionato aki, ku ta bai ranka sali mañan di nos futbòl. Mientras tanto nos invitado tambe ta yegando, Boris a bai yam'é. Bai abri porta p'e pa e por drenta paden pa nos hiba un kombersashon estenso. Amo kore, m'a kore tras di e meneer aki no, ata amo kore mes. M'a keda kore p'e pero kore busk'é tur kaminda, yam'ele, druk bezig, wara ketu amo. Despues mi di ta fever mes mi tin ku buta pa mi añele amo. Asina ei nos ta awor tambe bo sa Boris den kaya nèt mi ta bin radio. Kompai di ku mi, Hombre Henry, mi ta tene bida bai laga bo amo. Mi tene bida, mi ta tin muher ku yama bida anto ta koe por bai laga mi. Anyway, si nos ta eshonan para keda. Ayer na tin tremendo partido di futbol tambe na Miami, tabatin e e super e copa US Copa tambe con e final Messi no hunga. Wega tabata tremendo, Dynamo, Houston Dynamo, Dynamo a bira kampion ayera ora ku nan a gana di Miami, Inter Miami ku skor di dos pa un. E wega tabata ta bastante interesante den e parti final tambe. Por poko bo tin ku bisa Inter Miami a hera di empatá e partido i forsa un un verlenging den e partido ei, pero no e no a kristalisá pasobra. E ekipo di Houston Dynamo ku a ranka sali fe den prome tempu nan a sa di bai ariba dos pa nada riba ekipo di Inter Miami. Aki na Bonaire siman aki tambe nos ta prepara tambe pa e weganan di di beisbòl di Little League di nos muchanan tambe ku ta bai ranka sali tambe lo bai tin transmishon bibu di esei tambe. Ku lo wòrdu hasi pa un televishon ke men di pa tur hendenan ku ta interesá pa sigui beisbòl di Little League. Anto ta bai tin un komentarista nobo tambe den e parti di narashon di futbòl, no di futbòl no, di beisbòl. Narashon nan ta bisa di beisbòl òf nan ta esaki nan ta kanta, nan ta kanta. E lansamentu ta bini, oh! Bola un poko afó. Boris, bo ta ei? Bon, nos tin nos invitado, nos a bai kombersá ku nos invitado. Mi ta spera ku nos oyente, televidentesnan feyera nos a bisa nan ken nos lo tin den programa. Nos tin e hòmber ku su kurason ta bati pa hende, te ainda e kurason ta bati pa hende, e ta sigui bati, anto e ta loke e ta bati bai tambe. James Pablo Kroon, bon bini den nos programa. Danki Randy. Radio escuchas y esunnan cu ta sigui via nos canalnan digital. Bon tardi, bon apetit y danki pa e invitacion. Awor ati mi ta bisa asina mi keda kore mi a kore hopi te despues mi haña mi ta fever mes mi tin ku buta pa nos por haña diputado huntu ku nos. Hopi trabou tin no? Sí, claro, hopi trabou tin. Mi tin ku bisa super contento na e ekipo. Di Indebon y tambe e partinan di tur hende cu ta haci trabounan posibel, preparacion di documentonan pasobra ta hopi trabou a tuma lugar por ta tras di cortina, pero poco poco pero sigur nos ta mirando e frutanan di e trabou di tur, pero tur hendenan cu ta haci esfuerso foral riba e partinan. Di deporte pa asina nos por dal e stapnan chiki chiki pero na final nan ta nan ta bira grandi dia pa dia. Awor pro mi a cuminsa pero tin un cos a hala mi atencion masha lihe mester prome bia cu mi ta mira señor James Pablo cu un camisa color blauw so mi a custuma mira e berde ke esaki ta nifica? Bueno, esei ta normal pasobra bo tin ku bisti tur e koló. Mi ta tin asta kòrá tambe mi bisti dia di Boneiru. Por ta bo mira bon, pero mi ta tin kòrá tambe dia di Boneiru. Bon, pa nos sigui tabata, ya, nos tin basta dia ta buska diputado pa nos kòmbersá kuné. Mi ta kuminsá un éksito grandi ku apertura di e pista di drift. Sí, na tres ei mi tin ku bisa ku esaki manera nos a primintí e gobièrnu anterior kaminda UPB, MPB, nos sa ku e dos partidonan ei sigur a hasi todo lo por todo pa asina nos por a realisá esaki i mi tin ku bisa ku tur hende di parti Indebon, di parti di RNO, Pasobra ta hopi cos ta mester a wordo haci. Mi tin cu bisa cu no tin mester mer pasobra mi a comprende cu tin un miembro di raad ke pa tin mer pa wak cu ta sigui cu tur eseynan pero no ta tin mester mer pasobra nos tambe a haci tur e nan bisa E onderzoek ta kuminsá hasi ke men di tur kos a wòrdu bon diriñá, kiko por, kiko no por, a tuma kontakto. Un ta djabe pa mañan a lanta pone e parti di di drift i pista di drèk einan. Ta despues hopi sondeo esaki a wòrdu hasi. Ke men di ta p'esei tin bia òf tin bia hopi bia nos mes na Boneiru nos ta trata na kibra. Cierto cosnan pasobra, claro, cada miembro tin derecho di haci nan pregunta na parti politica, pero hecho ta cu e pista di drift ey, esun di drag, a cuminsa limpi'e, tin cu haci cierto ehercicionan, claro cu mester di un tiki mas fondo tambe pasobra si bo ke traha algo na nivel y vooral e parti siguridad, Bo tin ku pone un tiki fondo pa asina e bira ok. Mi ta kere ta einan nos miembronan lo mester bai uni nan mes pa asina sigui buska fondonan pa asina nos por sigui hasi mas kos riba tereno di deporte i no bini ku e partinan ku ta purba na pinta e parti aki. Mi sa ku e lider di e partido ei ku. E semper ta kontra, laat me bisa, un pista di drag, un pista di drift. E lo sigui ta kontra tambe. Esei ta su derecho, pero nos si ku ta kere foral pa nos hóbennan ku ta hasi e deporte ei, nos ta kere ku nos lo sigui traha i duna tur lokual ku tin positivamente pa asina nos realisá tambe e pista di drag. Oké, awor e diputado papia over di fondo. No ta asina ku e intertax ku tin na aeropuerto, e entry tax ku tabata tin tambe ta tabata algun parti tabata destiná pa e proyekto ei? No, e no a wòrdu definí komo tal, ta lokualnan ku nos tin ku bai hasi den futuro por ta, pero te na e momentunan aki e no ta delineá pa esei. Pero nos ta yega na e fondonan, pero poko poko nos ta kana yega einan. Ke meni pa tur kos den bida tin solushon. Men, hoy nos tin nos pista di drift. Trahando riba esun di drag, tambe nos a mira algun movishonnan tumando lugá na diferente di e kanchanan di deporte, di otro tipo di deportenan, den e kaso ku e parti di futbòl mas tantu. Por ehèmpel nos ta mira na vèlt di ATC ta lantando un muraya, un kurá, na vèlt di Leon Flores tambe nos a mira nan traha riba e kurá tambe. Teach United ku pa kolmo a bone un torneo ku hopi éksito tambe. I na na Rincon parti pariba, vèlt pariba tambe tin trabounan ta tumando lugá. Ki ta tur espektativanan pa esakinan? Bon, laga nos kuminsá promé, Randy, na felisitá nos damanan pasobra pa promé biaha den historia nos ta tin un tim di selekshon di damas ku a representá Boneiru dignamente. I prome bia den stadion internacional tambe na Rincon. I ku despues einan nan a sali nan a bai tambe Belize ke men di na kas e wega sali sero sero pafo nan a perde partido pero mi tin ku bisa komo diputado di deporte nos ta i gobierno nos ta sumamente orguyoso pasobra lo Kosnan ku nos no ta mira na Boneiru den añanan por ta atras. Nos por nos por ta orguyoso awor aki ku nos tin tambe riba e tereno di futbòl di damas, nos tin e damanan ku ta a duna un tremendo presentashon. No ta nada ku e di dos wega mi ta haña ku nos a pèrdè bèrdat, pero e. Wega di futbòl. No esei so, pero un apresio grandi na tur esunnan ku ta pone nan skouder i nan tempu pa train nos damanan i e damanan tambe ku ta partisipá i mi desde akinan mi kier a enkurashá tambe mas di nos hóbennan, nos damanan pa sigui praktiká e deporte aki pasobra si bo mira mundialmente awor aki futbòl di damas ta birando algu sumamente grandi. Pa nos ban bèk, manera bo bisa bèrdat na Rincon nos tin e parti di e vèlt pariba. Ta den full swing pasobra nos a bisa si nos ke tin e stadion protehá, reservá pa bo tene weganan di kampionato, weganan internashonal, bo mester tin un otro vèlt ku e teamnan di Rincon tambe por train riba dje i ta esei manera nos a bisa esei ta pasando. A tarda un tiki pasobra di mes e yerba mester a yega, ta tin sierto kosnan pero e yerba ta ei, nos ta den full swing, tin e parti tambe di gym ku a ser. Pone apesar ku tin diferente kosnan ta bai rònt pero nos tin ku komprendé ku na Boneiru ta e manera ku nos por ta esei kos ta bai. Por ta hopi bia e kos no ta bai e speed ku nos tur ke pero nos tin tin e pasenshi pasobra na final poko poko nos ta yega si e kaminda ku nos mester yega anto. Si bo sigui bai, si bo wak e parti di drift tambe ku ta den full swing e ultimo dos siman aki ta praktikamente e mes kantidat di hende ku ta tin na e apertura. Na Teach United tambe of Pali Tamarijn einan pronto nos to pone un nomber tambe pa e veld. Nos tin yerba tambe. Si esei ta despues, pero pa awor aki e lus mester wòrdu konektá. Si nos wak tambe Elio Flores tambe ta den full preparashon. Nos tin pronto lo mester kuminsá tambe ku e parti di beisbòl di Little League. Esei tambe e fondonan ta ei. Mester kuminsá kuné. Bo tin esunnan di Joshi Ballpark tambe bo mira ku práktikamente ta den full swing. E esun di Amos tambe mester kambia e nòmber. Nos ta tur sa ta na nòmber di ken mester bini. Esun di ATC tambe tin un nòmber pendiente pero mi ta kere ku lo tin ku tuma desishon pa kaba pasobra mas ku nos tarda e ta bira. Esun di e stadion di ATC ta bira stadion. Sí, e nomber ku tin pensá ei, sí. Mi ta kere ku nos mester rònt af e kosnan ei. Wak, bo no por komplasé tur hende, pero wak, ami ta un tipo di hende ku gusta tuma desishon pa e kosnan sigui. Si no nos ta kere bira rònt, bo no ta tuma desishon pa kaba riba dje. Stadion di playa, ke tu bai. Net mi ta bai hasi pregunta di Sí, parti pero mi stadion. mester ese tin Sí. diferente Mi ta kere laga partinan. esei pa e parti ultimo pasobra Sí, mi sí, ta kere ta pero mira batata kayente ku Sí, hende sí, nan no, no pero yama. pa mi no ta nada di batata kayente. Nos tur sa ku e stadion manera ta ta mester a yega pa bo traha algu nobo. Anto ta esei mi ta kere ku manera nos a primintí tin diferente pensamentunan pero mi ta kere Den e próksimo dos lunanan aki, en todo kaso promé ku e aña aki kaba, nos sa presis kiko ta bai pasa ku stadion pasobra ta bin bai bin un stadion nan bisa internashonal ku ta karga mas o ménos nos ta pensa òf e pensamentu ta ku lo por karga entre kuater pa 5000 hende ke men di si fanátiko i tin e parti tambe. Pasobra futbòl, mi no ta bisa ku ta FFB, pero fanátikonan di beis di futbòl ta pensa ku e stadion òf e hungadónan di futbòl tambe ta pensa ku e stadion mester ta gewoon eksplísito pa hunga futbòl, pero bo tin e parti atletik ku tin ku kombiná, pero esakinan ta dos kosnan pasobra bo tin tambe e parti atletik ku ta e parti di ku nan ta bisa na hulandes e moedersport ke men di Bo no por hasi uno keda sin hasi otro. Ke men di eseinan nos ta den kombersashon di mes. Esei ta den parti di gobierno ta ku instansianan ta kombersando riba e parti aki? Si, pasobra bo tin bo tin e parti i mi tin ku bisa tambe ku nos ta sumamente kontentu ku e. Koalishon tambe ta, ke men koalishon e partner den koalishon tambe ta riba e mesun liña? Sí, sí, sí. Nos ta papiando pa pone tur cos riba un liña y e otro un parti ta tambe cu nos ta sumamente contento cu VWS ta e parti di e ministerio di gobierno, nos mester di Hulanda, cu tambe e ultimo añanan sigur a pone hopi fondo den parti deporte. Nos ta trahando cu nan pa yega na un pensamento pa cu e atletiekbaan cu e stadion. E por ta e lusnan tambe cu a bini cu no a bini ta den container cu mester a wordo instala. Awor nos no papia di stadion mas, awor nos ta papia di un veld, veld di playa. Bon, pero e ta stadion di playa ke tu bai pasobra e muraya ke tribuna ta ei, pero ta e den den boki pueblo ta stadion di playa si. E lusnan tin e partinan tambe ku eseinan ta ei, ke men di tin diferente aktividatnan ta tumando lugá. Tin tambe e parti di tennis, tin manera riba tennis, nos ta trahando full awor aki pa e kanchanan di tennis, tin kanchanan di bolas ku beach volleyball, beach tennis, esei ta aloká na Rudi Boezem, parti pa nort. Anto nos ta den kombersashon, si, no beach futbòl, no beach vòlibòl. Beach vòli, beach tènis. Beach tènis, eseinan awor aki Indebon ta enkargá pa eseinan i e tènis tambe, e tènis, tènis bannan tambe. Tin tambe, laat nos bisa ku e zwembad, pasobra tin e zwembad, esun ku tin. Natural, vamos bisa asina. Si, esun ku tin banda di Parke Tului, esei mi ta kere pronto e lo ser abrí ofisial. I di parti VWS tin fondonan kaba disponibel pa traha esun, laat nos bisa riba tera, pero esei tambe ta den sondeo pa bo mira ku kiko ta pasobra. Pa bo mantené un zwembad di e magnitut ei e tin su su rekesitonan ku tin ku bo mester por tin si e manera pa bo mantené. Anto ta esei nos ku VWS ta den kombersashon pa mira kiko ta mas mihó i kon bo lo tin ku hasié. Pero mi tin ku bisa tin un kantidat grandi kaba di e fondonan poné pa esaki. Mi tin ku bisa ku riba tereno di deporte tin basta kos ta tuma lugá i basta kos ta bai tuma lugá tambe, pero tin kosnan ku nos mester kaba konkretisá pa asina nan ta mas sigur pa sigui hasi nan. Den e parti di deporte in de bond anto vooral ke parti ku Fundashon Wega di Number tambe ku ta yuda deporte na ekiponan ku tur esei tambe nos haya pregunta i nan ta puntra di ora bo tin diputado puntr'é ku ta politica esaki ta ku ta sierto organisashonnan manera manera karate so ta haya sierto ayudonan pa representa Boneiru den exterior of ora di bai afó anto ku kon esaki ta hinká den otro dikon otro deportenan no ta bin na remarke esaki. Bo, mi ta kere ku esei no ta korekto pasobra nos direktor di Indebon, Terrence, den su parti, segun ami, ta tur deporte ku aserká, basta ta kos ku ta kai den e parti di e budget ku por yuda. Indebon huntu ku Fundashon Weggy Number ta traha huntu riba e parti ei? Bon, tin kosnan ku nan ta hasi huntu, pero di parti di Fundashon Weg'i Number tin sierto manehonan si ku bo mester ta un fundashon registrá, bo mester tin bo dokumentonan si na òrdu si, pasobra e no por ta si ku un hende òf nos aki ta bròder, nos a lanta un tim, No, ta yei p'esei, pasobra e pregunta bin net den e parti di direkshon, no a usa e nomber politiki, pero ma. Tur hendenan ku ta bai fundashon tin ku kumpli ku e rekesitonan. Asta nos komo Indebon ku ora ku pidi sierto fondonan tin sierto rekesitonan ku Indebon tambe mester kumpli kuné. Ke men di, pero si ta kosnan ku tin tur nan dokumentonan, nan por aserká Terrence na Indebon, anto e rinan ta haña un splikashon pasobra. Sigur ku nos no ta hasi dos kos mi a bisa semper ku mi no ta hasi politika ku ne ta deporte, enseñansa anto ku salbidat. Ke men di e kosnan ei tur hende tin mesun derecho riba enseñansa, riba kuido mediko i ku por hasi deporte liber sin ningun restrikshon. Special Olympic ta bai tene e parti tin e parti di Reino di Special Olympic na Boneiru. Di parti di gobièrnu kon ta pará ku esaki? Mi a komprendé ku ta na Rincon e tambe ta bai tuma lugá. No, e detayes mi si mi no bisa bo pasobra toevallig mi a haña un app awe meinta ku mi no a chèns di wak e, pero esaki tambe ta algu ku Indebon Terrence ta ta manehá. Por ta nos por chèk ku Terrence, nos mes por duna kalke informashon despues òf por ta lo ta bon pa Terrence bini un programa i duna splikashon ke e parti aki. Ok, nos liñanan ta abrí pa nos oyentenan ku ke yama por hasi e pregunta na diputado. Si gustosamente le kontestá e preguntanan. Ki planes mas tin rondó di deporte? Bueno, nos a papia riba e infrastruktura, pero e parti organisatorio, manera nos ta sinti falta di un BSF den e parti aki pa organisá tur e parti di e deportenan bou di un dak. Bon, tin diferente. Nos tabata den BSF den pasado, awor aki. Wak, nos ta abrí komo diputado semper pa Tur idea cu ta cu ta yuda crece y fortifica bo deporte pero como diputado bo no por primici mucho con e cos mester ta ken mester haci con ki ora y con pasobra nos ta ey pa duna e atende nan bisa cu e parti di e maneho di deporte y e parti nan bisa di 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 infrastructura. Esei ta eigenlijk e tarea di diputado. E diputado no por drenta den niun niun fundacion of kalke organisacion di deporte bis'é ku ta asina ki e kos mester sosodé pasobra esei no por, no tin mag. Ke men di atrobe tur pero tur deporte Si nan tin nan ideanan, nan por aserká Indebon i einan sinta i debatí i yega na na kosnan mas konkreto kon pa hasi e henter e parti aki. Nos tin un yamada pa ta den aire, pregunta Bon tardi Remy, bon tardi James. Mi ker hasi un pregunta na meneer James Kroon. Meneer James Kroon a papia tokante di deporte. Pero mi ke puntra meneer James Kroon, nos a ta papia, nos ki dia nos a papia tocante di transporte publico pa Boneiru. Nos programa ta di deporte, nos programa ta di deporte awor aki. No, si, mi sa ta di deporte, pero mi por puntra eso ta e ta idea nan mi por haci haci pregunta Reni. E idea ta, ta mi ke puntr'e si esei tambe ta parti di nos pais. Nos mester transporte publico. Si mi tin auto mi yaba e futbol na Rincon con mi ta cunseye? Ok. Of no? Bon. Comprende? Bo a comprende? Mi a comprende. Esai na tur a pregunta cu bo a puntra. So ta e momento ki te te ainana bo ta haci e pregunta. So otro caminda mi no ta logra ayi. Awel. So masha teno papia transporte publico nos ta tene nada di transporte publico. No tuma mi na malu. Despensa mi ku mi por a drenta bis'é esei. Bon a pasa un Bon, felis e ta tardi. kontestá riba e parti ei. Sí. Kontá ku nos transporte públiko ya e fanátikonan por bai e diferente kanchanan bai wak nan deporte preferí. Bon, laat nos bisa asina aki, riba e parti transporte públiko, laat nos bisa den gobièrnu anterior nos a hasi hopi trabou riba dje. Awor aki Mi kolega diputado Thielman tambe a kue e parti tene duru. Mi ta kere pronto los tin un solushon riba e transporte públiko. E parti ta ta ku por ta e no a kuminsá manera ku nos a pensa pasobra ta tin diferente pensamentunan, nan a bisa ku ta bus elektro eléktriko etcetera, pero manera a bisa nos mi diputado òf nos kolega diputado Thielman Tin esaki y mi ta kere pronto nos lo tende ki dia y con pasobra mi tin cu bisa cu diputado Thielman a tene esaki hopi duro pa asina mas pronto posibel yega na un solucion of pa yega cu e transporte publico por cuminsa funciona. Mi tin cu bisa tambe cerca di parti Indebon tambe ta tin diferente pensamentonan Huntu ku FFB tambe ta tin pensamentunan pa ora di futbòl. Mi por papia den otro deportenan, pasobra futbòl ta esun ku hopi bia òf awor aki ta esun ku tin ku ta tuma lugá na Rincon, foral pa hendenan ku ke bai tin nesesidat di bùs. Pero esaki tambe ta algu ku nos a. a papia, pero nos lo tin ku bai koordiná huntu ku FFB i Indebon pa mira kon leu esaki ta i manera mi a bisa ku e parti di transporte públiko general ku diputado Thielman ta trahando riba dje pa un por komplimentá otro pa asina ei nos no traha banda di otro. Ke men di ta p'esei por ta no ta tin un klaridat ainda pero den e simannan ku ta bin sigur lo tin un klaridat si riba e parti di transporte públiko. Ok, nos tin mas yamada drenta, no ami nos haña un pregunta aki ta bin bek riba stadion. En ta bisa ku diputado su punto di bista tabata ku stadion no por keda den playa, tin ku bai otro kaminda. Ku diputado keda ku e mesun pensamentu, pero promé la nos ban ku e pregunta ku nos tin na telefon. Yamada bo ta den aire. Pregunta kòrtiku pa diputado. Eddy, James, mi tin un pregunta masha fundamental i dirèkt na bo persona. James, dikon boso no ta strukturá boso sistema ora boso ta bini den un programa pa boso ta mas dirigí? Pasobra mi ta haña bo ta usa e palabra nos ta kere, mi ta kere, ken ta kere. Nos tur ta kere, pero nos ta kere den Dios, por ehèmpel. Pero e asuntu ku nos tin ku atendé komo ser humano, i den e kaso aki ta un pregunta masha fundamental, mi ta hasi. Programá boso kosnan, pone riba bo lista ora bo ta bai den un programa, verwagt e preguntanan ku ta bini, ante ora bo ta kontestá mas konkreto. Asina ke nos wak e koi stadion. E koi ta bira un kakiña masha masha largu. Bo ta bisa ku boso a traha riba e kos ei, na bo konserto si e stadion ta keda einan o no ta keda einan. Mi ke men bin ku un kos konkreto. No ta hende kens, hende grandi nos ta ashonan. Danki, mi ta keda real. Bon, ami a kustumá kaba ku e tipo di kosnan ei. Wak, mi ta kere mas konkreto nos no por ta. Nos ta tur konkreto ku tin. En bèrdat e programa ta general di deporte. Nos no a palabrá huntu tampoko ku esun ku ta riba e programa. Ta Sea kriba un. Un kos por ta ku ta den futuro ku ta esei ta e parti nos lo por prepará riba dje pero e ta un programa mas general papiando di lokual nan ku ta sosediendo den deporte. Anto e parti di stadion mi ta bisa ku bo ta depende di bo konseheronan. Of tin konseheronan, anto bo mester wak e situashon. Ke men di nos ta biba den un pais liber i mi ta kere ku tara hende tin nan opinion, anto bo mester si ku bo a pidi konsehonan, nan lo bisa na diferente instansianan, abo komo diputado no bo bisa ku ta bo idea ta asina ke ta bai pasobra mi ta kere ke ta bai ku nos ta den un pais liber i demokratiko ku tur hende su pensamentu ta konta pasobra ta esei ta e parti tambe ku nos despues di fakansi ku nos a bisa lo bini un un ekipo un tim ku ta bai duna gobièrnu su pensamentu final kiko pueblo di Boneiru ta pensa. Laga nos skucha e oyente aki. Oyente pregunta pa diputado. James James un bon tardi. En James tende, bo sa kiko tin un kos ku ta pasa na e vèlt di Atlétiko. Nos a pone blòki, anto nos ke lanta un muraya ai dilanti. Awor, segun mi ta komprendé ku tin un problema ku no ke duna e. Atlétiko to e pèrmit pa e lanta e muraya. Dikon? Kiko? Mi ke por splika kiko ta e motibu. Pasobra nos tin un statuto. Anto e tereno tabata di un hende ka duna nos. Anto e ta e bèrdat e ta huurgrond, pero nos ke hasiel erfpacht pa nos por lanta un kuminsá, no bo mesa chikitu, un muraya. E pregunta ta komprendibel, Ibe. Sí, anto lanta un di ofisina. Mi ke tene un kontesta di bo kiko ta e problema. Ki ta e problema na ti? Ami no sa ku tin problema, lo mi lo bai buska drechi ku tin problema si of no. Pero Ibi mes ta bis'é hopi bon ku e tereno ta un tereno di hür. Anto. Tur gobièrnu, kua gobièrnu ku ta, lo por bisa ki dia nan ke nan tereno bèk. Ke mende, pero esei no ta e parti di diskushon ora aki. E parti ta tambe komo gobièrnu bo mester guia tambe pasobra si nos tur sa ku tin te ainda no tin un solushon pa e sistema di vastgoed ku un ekipo òf un fundashon tin un tereno, e tin un Edifisio konstruí riba dje e tin ku paga vastgoedbelasting, anto te ainda pasobra hopi kos, práktikamente tur kos ta por nada akinan. Ke men di tur hende ta hasi uso di e terenonan por nada, lus ta sende por nada te ainda. Ke men di práktikamente mester yega tambe un manera ku sikiera tiki pero ku tur ekipo, federashonnan ta bai kontribuí tambe pasobra no por ta asina si ku pa eternidat gobièrnunan lo keda pone sèn nan bisa pa drecha, mantené pasobra tur esaki ta bon pero si nos ripará si nos kue Little League Ballpark nos a kambia mi sa kuantu bia kaba ta tin problemanan ku hendenan ta wòrdu porta kibra wc bai ku beton mat anyway tur esakinan Ta gobierno ke meni en caso ki pueblo ta sufriendo pasobra cada bia ku bo dal un stap nos mes hendenan ta kibra destrui e veldnan anto un gobierno ta ei pa pa salvaguardia tambe e ekiponan y Gobierno ta contento cu tin e actividadnan deportivo, pero si e partinan aki cu ta gobierno mes awor aki door cu e sistema ta asina, gobierno mes ta mantene nan, anto mi ta kere lo tin cu yega berdad na cierto palbacionnan miyo cu ta cu Indebon ta trahando riba dje, ma comprende ta tin diferente reunion cu teamnan di bala y team pensa tambe pa papia cu e otro tiponan di deporte. Pa bo yega na un struktura ta kon bo ta bai hasié ku ta un supsidio gobièrnu den futuro tin ku bai duna, pero nos mester ta konsiente ku na e momentunan aki tur hende ta hasi deporte na Boneiru liber, gratis, sin paga niun depchi na nada. Ok, nos tin un pregunta mas ku a bini aki tambe, nos ta keda na stadion, e tin ta maka ku e parkeerplaats ku e containernan riba dje, anto ku papia un palabra kla. Stadion ta keda na playa of stadion ta bai for di playa? Dikon a basha e tribunanan abou? Anto lag'é para manera un un ruina einan na den playa ku ta un bista masha mahos mes. Mi a mas splika esaki diferente bia i por laga mostra tur e potretnan si nos no a basha e stadion abou si of e tribuna abou. Si ora ku e parti lo a kai riba kalke persona, bo lo tene ku diputado no a. Para nos skucha e pregunta aki. Esaki ta lastu yamada pa diputado pa diputado kontestá. Pregunta kòrtiku. Bon tardi, bon tardi. Bon tardi. M'a komprendé hoy di tokante di huurgrond k'eseinan. Pero mi sa ku hopi base di kuenti di huurgrond. Pasobra tin basenan ku ta kai bou di ora bo pasa tantu aña, sesenta aña ku tur asina, anto e gobièrnu ta un ròl di kita tereno ma nos ta papia, pero bo tin kaminda ku ora bo pasa e sesenta aña ku bo tin rèk ku bo por hasi un erfpacht. Anto esei no mester bisa nos hende, mi stòp di gaña nos hendenan. Danki. Toro. Sí. Nos tin net dos Sí, minuut por ta pa ta bon, rond lo ta bon pa mi por splika, nos no ta gaña niun hende, nos a bisa ku gobièrnu ta ei tambe pa salvaguardiá e ekiponan. Anto nos no ta kita niun hende pa tin erfpacht, pero si mañan Dios ke kalke ekipo tin erfpacht ku nan por traha lokual ku nan ta haña ta deseá, pero ora ku nan no por paga e vastgoedbelasting ta p'esei mi bisa mester yega na un manera ku ta bin un supsidio di gobièrnu òf ta bin ku otro un fórmula. Pero n'e momentunan aki niun e kòne no ta reglá i un biaha mas mi ta keda ripití, tur, pero tur asosiashon ta usando tur kanchanan di deporte di gobièrnu, ku gobièrnu nos niun ta paga nada. Anto nos mester bira konsiente di esei sí. Anto ta esei lo ta bon pa kada hende analisá e situashonnan pasobra Dor di gobièrnu hopi kos ke Dubai ta posibel, pero si nos ke papia di struktura, praktikamente gobièrnu ta supsidiá, fasilitá tur hende pa nos hasi deporte gratis pa e e simple echo ku gobièrnu ta kere den movishon. Parkeerplaats, container. Esaki ta m'a splika diferente bia nos mester hasi nos bisa eskoho den bida. Anto den momentonan aki te ainda e parti di e waf di karga no ta kla. Anto nos mester mira ku nos ta kita tur container dje einan. Anto keda sin haña produktonan pa nos kome òf nos ta Caba regla e situacion di e parti di waf di container, anto e ora bo papia. Mi tin cu bisa tambe cu n'e momentonan aki tin plannan cu pa nos bay over riba molinanan di biento pa produci mas coriente, pa baha gasto di coriente. Eseinan tambe ta algo cu n'e momentonan aki ta un un discusion pa asina cu einan e sitio ei lo por wordo usa pa pone e molinanan di biento temporalmente. Ke meni tur esakinan ta den planificacion cu bo no por traha drecha nada na momento cu bo no tin esakinan tur cla caba pa bo por mira. Di parti di nos gobierno nos a pensa si cu lo bo bay papia pa wak Kiko alternativa tin, pero atrobe no ta den un dia bo ta yega na solucionnan concreto. Pa finalisa, Stadion di Playa pa ki dia por tin un claridad kiko ta bay pasa n'e area ey? Mi ta bolbe ripiti, m'a bisa cu prome ke aña aki caba nos lo sor pa tin un claridad kiko ta bay pasa na e area ey precies. Pero tin ku hasi atrobe bida, den bida bo mester hasi eskoho. Anto e eskoho ku bo hasi no mester konta pa diputado Kroon òf James Kroon so, òf ku un grupito ku ta kontentu, pero bo mester wak kiko ta bon pa e komunidat por tin un mihó sistema pa atendé ku su kosnan den den su komunidat. Danki diputado, ora yega mi ta bai invitá diputado pa nos papia. Di e parti di stadion den mas den profundidat. Claro. Gustosamente nos lo bini. Danki. Danki, si. Si nos a papia ku diputado James Pablo Kroon. Awor ki bo ta mira e plachi mas kaminda e stadion ta kaminda tin James Pablo Kroon pero e yerbanan si ta na nomber di James Pablo Kroon. Nos por bula riba kaya abou su kurason ta pa hende. Asina nos yega na final. Mañan nos lo ta ei bek ku mas informashon di deporte. Omira Snack Omira Snack awe tin kabritu stobá, steak di weya, chicharon di galiña i tambe sopi di galiña. Bai buska bo kuminda aya na Omira Snack.